السلام عليكم ومرحبا بكم في بارتي جديدة وفيديو جديد من سلسلة لا جيوتكنيك روتيير في قناتكم جيني سيفيل بالدارجة. إذا كما كتشوفوا 300 بول ولا فيهم لو لوغو ديال الجروب ولا ديال القناة. لامبول الأولى شفنا فيها لانترودكسيون، عرفنا شنو هي لا جيوتكنيك روتيير، عرفنا اونيتي جيوتكنيك شنو هي، شنو هما لي بيس اللي خص يكونوا فيها. من بعد دزنا لابارتي الثانية هي لي ماتيريو دو شوسي. بدينا بلي جي ان تي، تريتيناهم مزيان، شفناهم شنو هما كيفاش ليلابوراسيون ديالهم. دزنا لي ماتيريو تخوتي اونيون هيدروكربوني، ودزنا شفنا عاوتاني لي ليون، وختمنا بلي ماتيريو تريتي اون ليون هيدروليك. دونك كانت فيها 4 بارتي. دزنا لا بارتي الثالثة، شفنا لي زونروبي اي لي زوندوي سوبرفيسيال، حتى هي كانت مقسمة على 4. بدينا بلا فابريكاسيون ديال لي زونروبي، دزنا لا ميز en œuvre ديال لي زونروبي HO bien sûr. دزنا لو سي اف نوربي كولا فوا حتى هو لا فابريكاسيون ديالو لا ميز en œuvre ديالو. وختمنا بلو ريفيتمون سوبرفيسيال ولا لوندوي سوبرفيسيال اللي حتى هو تريتيناه من جميع الجوانب. اذا ان شاء الله هاد لابارتي غادي نتريتيو فيها لي زيساي دو لابوراتوار. اذا كما كتشوفوا تكون مقسمه على 6 ديال الاجزاء. غنبداو في هاد لا فيديو نيت غنشوفوا واحد البتيت انتروداكسيون، من بعد غندوزو على لي زيساي سور لي سول. الفيديو الثالث ان شاء الله غادي يكون على لي زيساي سور غرانولا، من بعد لي زيساي سور ليون، من بعد لي زيساي سور سور ماتيريو élaboré c'est-à-dire على لي ميلونج، و بيان سور غنختمو بلي زيساي سور اوفراج تيرميني. شنو كتعني اوفراج تيرميني؟ اوفراج سوا ان اوفراج دار، ان اوفراج هيدروليك، ولا ميم لا روت يمكن لينا نسميوها ان اوفراج. على بركة الله غادي نبداو بالانترودكسيون. إذن les essais de laboratoire permettent de simuler en laboratoire le comportement des matériaux de chaussée, donnent une référence commune et convenue entre les intervenants dans l'acte de bâtir, permettent d'évaluer la qualité des matériaux et la qualité de leur mise en œuvre. Sont présents les laboratoires dans les différentes phases de travaux ou la phase du projet, l'étude, suivi de travaux, expertise. Évolue en permanence pour tenir compte de nouvelles exigences, reste assez peu automatisé donc et s'appuie beaucoup sur la doigté des opérateurs. Donc le laboratoire ou les essais de laboratoire هما واحد l'intervenant اللي هو مهم في أي projet حيت كنديرو des essais de laboratoire en amont, en aval. Bien sûr, كنديرو les essais de laboratoire في l'étude، كنديرو l'étude géotechnique باش كنعرفو la nature ديال لو سول، كنعرفو l'importance ديالو، باش كنعرف لي كوش د شوسي اللي غادي نستعمل واللي غادي ندير، وهادشي ان شاء الله نشوفوه في لابارتي الجايه اللي غنختمو. من بعد كنوليو كنحتاجو اللابوراتوار في السويفي طرافو. السويفي طرافو راه كيولي كيفيريفي مع لونتربريز من لا روش مير، le concassage, les agréments des matériaux concassés, les mélanges, les formulations, ou bien sûr, le maître d'ouvrage, les réceptions, أي حاجة كتحط في الشونتيي إلا وخصها تكون دازت ما بين اليدين ديال لو لابوغاتوار. و بيان سور وقع شي مشكل يمكن لينا نعيطو لو لابوغاتوار بوغ اكسبرتيز. دونك الدور ديال لو لابوغاتوار مهم ومهم جدا. اذا هنايا يمكن لينا نقولو انه لا كاليتي ديال لي طرافو elle est étroitement liée مع les essais de laboratoire. وهاد les essais de laboratoire bien sûr كيتبعو les spécifications techniques ديال les normes ou ce qui est demandé au CPS. لأن هنايا غادي نشوفو واحد لو برانسيب اللي كنسميوه لو برانسيب دي 5 ام. هاد لو برانسيب يمكن لينا نطبقوه بوغ لابوغاتوار، يمكن لينا نطبقوه بوغ انتربريز، يمكن لينا نطبقوه بوغ ميتر دوفراج، يمكن لينا نطبقوه حتى
حتى في حياتنا اليومية. إذا أول ام من هاد لي 5 ام هي لا ميثود. بيان سور أي واحد فينا خص تكون عنده واحد لا ميثود ويكون ميثودولوجيك في خدمته، يكون ما كيخليش لو هازار في الخدمة ديالو، ديما il adapte une méthode bien définie اللي كيرتاح فيها هو واللي كتعطي بيان سور à la fin un bon fruit. بيان سور الام الثانية هي لا مان دوفر. بوغ لابوغاتوار خصو يتهلا في لا مان دوفر وتكون عنده اون مان دوفر كاليفيي. دو ميم بوغ لونتربريز، تا هو راه الا شفتو في الفيديو ديال لي زوندوي ولا في لا ميزون اوفر ديال لي زونروبي، ديما كنقولو اكزيجيو على لونتربريز انه تكون عنده اون مان دوفر كاليفيي. ما يمكنش نتايا تبقى متبع كل واحد ودير هادي دير هادي دير هادي. دونك ديما طلبوا، سواء كنتي في لابوغاتوار، سواء كنتي اونتربريز، سواء كنتي ماتر دوفراج، طلب اون مان دوفر كاليفي. بيان سور هاد لا مان دوفر باش تكون كاليفيي، باش تعطي ان بون روندومون، خصك توفر ليها لي مويان، لي مويان physiques, les moyens matériels, les moyens logistiques, les moyens financiers. لا يمكن أنك تخدم une main d'œuvre وتعطيه plusieurs tâches avec un salaire اللي هو قليل وكتسنى منه un bon rendement، وما عطيش طوموبيل، ما عطيش لي مويان في لو بيرو ولا في لوندغوا فين كاين، راه ما يمكنش يعطيك ان بون ريزولت. بيان سور الام الرابعه هي الماتيريال. ديما الماتيريال خصو يكون بور لو لابوراتوار ديما بيان فيريفيي ايطالوني. بالنسبه لونتربريز ديما كنقولها ونعاودها، ان ماتيريال جديد entretenu. ديما جو في لي فيزيت ديالو، ديما قبل ما نمشي نراقبو مزيان، ماشي حتى نبدا خدامي تقول ليا هادي. دونك ديما اون فيريفي لو ماتيريال تا هو راه داخل في لي مويان لي غادي نعطيو لا مان دوفر. وبيان سور باش نختمو ان ميليو، لو ميليو دو ترافاي ضروري ومهم، يكون كيسود فيه واحد الجو اللي هو زوين ديال التعاون وديال التكافل باش نعطيو ان ريزولتا اللي هو فيابل، باش نعطيو ان بون ريزولتا، باش نعطيو ان بون rendement. Donc l'objectif c'est maîtriser les 5 M pour obtenir un résultat fiable. كما قلت لكم هذا c'est pas que pour le laboratoire, c'est pour même l'entreprise, pour maître d'ouvrage وميم كلينا نشوفوا هادشي حتى في حياتنا اليومية. Les exigences. قلنا compétences ديال personnel, installation et conditions ambiantes اللي هما قلنا le milieu, méthode d'essai et d'étalonnage, matériel ou les équipements. رانا compétences de personnel. Bien sûr, personnel خصو يكون qualifié. Qualifié en termes d'études, en termes de formation, bien sûr en termes d'expérience, en termes de compétences. دونك ماشي بالضبط انه خارج من المدرسه اكس ولا غادي يكون مزيان، راه شحال من حاجه اون بو لاكيغير باغ دي فورماسيون اون باراليل باغ ليكسبيريونس، حيت ديما لو تيران راه هو اللي كيعلم لا بيرسون، هو اللي كيحك لا بيرسون. بيان سور اون اكي دي كومبيتونس سور لو تيران. بيان سور خصو يكون فورمي، ديما اون دو ادابتي داك لا بوليتيك ديال لا فورماسيون، ديما نحاول faire des formations pour le groupe باش نتعاونوا، باش يكون un partage d'expérience، باش يمكن لك تزيد بالقدام بلو بيرسونيل اللي عندك. وبيان سور ان امبلوا ديفيني. طيب ريكروتيتي واحد لا بيرسون ولا عطيتي اون تاش لا بيرسون، عطيه لا فيش دو بوست ديالو، يعرف ما له وما عليه، يعرف شنو خصو يدير شنو ما خصوش يدير، فين كتسالي لي ريسبونسابيلتي ديالو، فين كيتسالاو لي زاتريبيسيون ديالو. ما يمكنلكش تريكروتي واحد وتعطيه بليزيور طاش، حيت راه حتى طاش ما غادي يقادها لك مقاده.
Et dans l'installation et conditions ambiantes. Donc, surveillance et maîtrise des conditions d'environnement, séparation des activités incompatibles, accès limité et réglementé. هادشي واضح وباين وهادشي راك كنقولها من هذا هاد لي زيكزيجونس راه يمكن لينا ما نطبقوهمش كو بور لا لابوراتوار مي نطبقوهم l'entreprise, maître d'ouvrage, etc. Donc, méthode d'essai. Méthode sélectionnée issue. ديال les normes, ما نجيبوش حنايا des méthodes من راسنا. On a des normes internationales, des normes régionales, des normes nationales, ou bien sûr des organisations scientifiques de renom. Donc, c'est adapté aux des méthodes développées et validées par le laboratoire, ou bien sûr, ديما رجعوا les méthodes spécifiées par le client, soit par un CPS ou un client privé. نشوفوا le client شنو باغي شنو كينتظر منا. Les équipements en état de fonctionnement, mise en service, raccordement métrologique, l'étalonnage, entretien, maintenance préventive. Bien sûr, il est adapté aux besoins, utilisé par un personnel compétent et autorisé, ou bien sûr, ميكتروش عليه اليدين. Donc, أي matériel, soit pour le laboratoire ou pour l'entreprise, ما يكتروش اليدين على l'engin ولا على الماتيريال حيت كون ما كترو اليدين عليها كون داك كون سوا سيغ اي سيغتان انه داك الماتيريال ولا داك ليكيبمون راه durée de vie ديالو غتنقص بزاف. إذا هنايا غادي ندوزو لا بارتي ديال لي ريسبونسابيلتي du maître d'ouvrage et du laboratoire. نبداو بلو رول du maître d'ouvrage ولا la responsabilité du maître d'ouvrage. Donc هو كيتبع la normalisation et la réglementation technique. Bien sûr, il doit faire ou là, il doit avoir une qualité de la définition des besoins ديالو. Bien sûr, sur la transparence, quand demander la compétence, ou une bonne organisation, un bon suivi, un bon contrat. À deux moments, les responsabilités viennent le mettre. Nous avons d'abord la responsabilité ou le rôle du laboratoire. Le laboratoire, qui est dire, bien sûr la mesure, c'est-à-dire que l'échantillon ou l'échantillon, qui est la mesure ديالو l'essai ديالو ملي كيخرجوا له لا ريزولتا كيعطي l'interprétation ديالو كانوا كونفورم مزيان كيكتب لك كونفورم كيدير لك كومونتير ديالو كانت non conforme il doit donner une solution. أرانا إلا هاد لو لابوراتوار دار une malveillance ولا une défaillance شنو كيوقع كتكون عندنا une atteinte à la qualité de l'ouvrage, une atteinte directe à la qualité de l'ouvrage. ما دارش ليسي مزيان ماهش الماتيريو ما هادي دونك لا كاليتي ديال l'ouvrage سواء كما كنقول لكم ouvrage سواء طريق سواء ouvrage d'art سواء ouvrage hydraulique ديما c'est une atteinte à la qualité ديالو. Une véritable menace de la sécurité de l'ouvrage et des usagers. Donc la qualité ما كايناش donc la sécurité ما بقاتش au niveau ديال داك l'ouvrage ou bien sûr كنعرضوا الحياة la sécurité ديال les usagers اللي يستعملوا. كانت une atteinte ديال la qualité donc غادي نوليو كنقلبوا على كيفاش نصلحوا داك الغلط دونك غادي يولي عندنا ان سيركو على داك l'ouvrage. الا كانت عاوتاني durée de vie ديالو 10 ans مثلا pour طريق peut-être الا كانت une mauvaise qualité داك 10 ans تقدر تولي لنا 5 ans ولا 2 ans ولا donc une menace pour la pérennité ديال l'ouvrage. Une atteinte à l'image de marque du maître d'ouvrage et de tout le secteur. Bien sûr ملي كيوقعوا مشاكل راه l'image de marque ديال المتر d'ouvrage وديال كاع les intervenants اللي داخلين داك لو شونتيي راه كتوسخ داك ليماج ديالها. دونك عافاكم حاولوا تريسبونسابيليزيو لو لابوراتوار راه il est garant de la qualité, l'ingénierie, l'optimisation et l'activité doit donner des solutions. راه ماشي كيدير غير لي زيسي راه الا لاحظتوا في لي مارشي جداد راه ما بقاوش لي سي بي اس كيسميوهم réalisation des essais relatifs au marché كدا راه ولات سميتو contrôle de qualité des travaux de كدا كدا
c'est-à-dire contrôle de qualité. c'est-à-dire راه حتى هو عنده مسؤولية ومسؤولية كبيرة على لا كاليتي، راه ماشي كيدير غير لي زيسي، ما يقولكش انا راه هنايا هزيت من هنا وما هزيتش من هنا. راك tu es responsable، le laboratoire tu es responsable على لا كاليتي ديال l'ouvrage en général. راه tu n'es pas un faiseur d'essai. دونك هنايا غادي نشرحو مزيان les responsabilités ديالو. Le laboratoire est responsable de la fiabilité des essais et de l'exactitude des résultats et assume toute erreur ou faute professionnelle à ce sujet. Il est responsable de la qualité des matériaux et travaux objets du contrôle durant toute la période des travaux. Donc sur l'ensemble de l'ouvrage réalisé, tel que étudié sur la base des mesures et essais, même ceux concluants, effectués par ses soins. Donc il est responsable أي essai دارو وعطى الريزولتا ديالو راه كيتحمل المسؤولية ديالو. راه لو متر دوفراج ولا أي واحد وقع شي مشكل يقول لك حقا ما حقا، راه كانت اون ايرور، ولا راه بلاص ما يكتب 4 كتب 14، ولا راه هو اللي كيتحمل كامل المسؤولية إلا كانت une faute de sa part. Il est responsable du suivi métrologique de l'ensemble des appareils utilisés pour la réalisation des essais. L'appareillage doit être obligatoirement étalonné avec preuve de raccordement au système international d'unité système international. Donc ça dépend à l'appareil chenouillé. De la feuille normative. En plus, il a l'obligation d'informer le maître d'ouvrage par écrit tout changement, modification ou annulation d'une norme d'essai prévue par le présent CPS. Donc, le maître d'ouvrage, qui aide le CPS bien sûr des travaux, ou qui aide le CPS le contrôle de qualité. Et là, dès le laboratoire, lire dans le marché, le contrôle des travaux, شافوا لقى مكتوب في السي بي اس اون نورم قديمه ولا اون نورم اللي تبدلات، ولا لا كادونس ديال لي زيساي اللي حاسب بها المتر دوفراج ماشي هي هذيك، il est obligatoirement doit obligatoirement informer le maître d'ouvrage par écrit باش يعلموا ان هاد لا نورم هاد لا نورم هاد لا نورم تبدلات ولا لا كادونس ولا، وبيان سور ما يكتبلوش هكاك bien sûr avec des justifications. Et donc tout prélèvement de matériaux par le laboratoire ou mesure sur chantier ne doit se faire qu'en présence ou avec accord du maître d'ouvrage. Le dit prélèvement doit être sanctionné par un PV assigné conjointement. Bien sûr, le laboratoire il est omniprésent sur chantier، ولكن راه ما خصوش يهز اي حاجه من الشونتيي بلا شوار المتر دوفراج وبلا العلم ديال المتر دوفراج. دونك حيت المتر دوفراج اصلا هو الذي يخلص له لي زيسي، دونك المتر دوفراج doit être informé بداك لو بريليفمون، سواء هادي كومبريسون معاه ولا لا، وبيان سور بريليفمون خصو يدار في ان بي في في لو كايي de réception laboratoire يكون signé من le laboratoire من l'entreprise باش تكون نتايا مسؤولة على داك ليشونتيون اللي تهز، ما يقولكش وا ما علمنيش وراه هز ليا من هاد الجهة راه مازال ما قديتهاش، ولا هز ليا من هاد الجهة ما عرفتهاش. دونك تا هو يسني وبيان سور لا سيناتور ديال لو شارجي دو سويفي qui représente le maître d'ouvrage. Donc خصو يدار un programme hebdomadaire d'intervention du laboratoire sur chantier en concertation avec l'entreprise des travaux et soumis à l'approbation du maître d'ouvrage. Donc كل سيمانة يجي لو لابوراتوار يجلس مع l'entreprise ويشوفوا البروغرام ديال لي انترفونسيون في ديك السيمانة. دونك غادي نهز من هاد لي جي ان تي هنا، غادي نهز لك دي ديزونتيفيكاسيون في لو ستوك، غادي نهز لك باش تا لو لابوراتوار غادي يعرف شحال عندهم ديبلاسمون دو شونتيي. دونك تا هو غادي يدير لو بروغرام ديالو، وداك لو بروغرام غادي يمشي لابروباسيون الميتر دوفراج. دونك تا الميتر دوفراج غادي يعرف
امتى غادي يكون عنده اللابوراتوار في الشونتيي، امتى غادي يكون عنده داك لي زيسي اكسيتيرا. دونك مزيان هاد لو بروغرام hebdomadaire توليو طلبوه توليو ديروه، حيت غادي يعاون كاع لي زانترفونون باش ما يجيش لونتربريز يقول لك حكا ما حكا راه لو لابوراتوار تعطل عليا مازال ما عش انا راه خصني ندير لامبرينياسيون حكا مازال ما ريسبسيوناش هكذا هكذا. عاوتاني لو لابوراتوار يقول لك حكا ما حكا راه ما علمنيش لونتربريز بانه ساهله هكذا. دونك بوغ ايفيتي هاد لي فاي فيان وهاد لا بال اللي كتولي تسارى ما بين لونتربريز واللابوراتوار، لو بروغرام hebdomadaire غيهنيك منها. دونك هاد لو بروغرام détaillera le déroulement chronologique des essais ou prélèvements à réaliser en fonction de l'avancement des travaux et nécessite des essais de recettes. Tout manquement de la part du laboratoire qui précède impliquera sa responsabilité directe quant à la qualité de l'ouvrage. دونك كل واحد ديك الساعة غادي يولي يتحمل المسؤولية ديالو suivant داك لو بروغرام اللي دار. Donc le laboratoire a l'obligation de signaler par écrit au maître d'ouvrage l'insuffisance de la compagnie d'essai affectue le justificatif nécessaire prévu pour un ouvrage lors de son exécution. هادشي هضرنا عليه. شديتي سي بي اس بان لك فيه دي زيساي اللي هما قلالين جو دي نيمبورط كوا ديال لا ديورتي ديال الكومباكتاج ما عرفش ان اكري قول له كتب المتر دوفراج كوم كوا راه في هاد لا كومباند ديال ليسي راه إليا اون انسيفيسونس حقاش هادي وهادي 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 باش تعطي المتر دوفراج واحد لا مارج باش يعرف اش يدير. Pour les ouvrages en béton et les travaux d'enrobés bitumineux, le laboratoire doit fournir un rapport additif regroupant les résultats d'essais concernant la qualité de matériaux mis en œuvre au niveau de tout l'ouvrage en question depuis la formulation jusqu'à la fin des travaux, y compris les reprises éventuelles. Le dit rapport doit être livré un mois après la fin des travaux relatifs à l'ouvrage en question et elle est pris comme base dans la réception provisoire de l'ouvrage en question. Donc, بيان سور ملي كيكتبوا لي زيسي راه الواحد الا ما كانش منظم مزيان راه كيتلف. دونك لو لابوراتوار خصو يجيب لو ميتر دوراج واحد الكتيب جامع فيه لي زيسي لي ريزولطا ديال لي زيسي من الديبي من لا فورمولاسيون حتى لا فان ديال لي طرافو ديال داك لوفراج اون كيستيون بلي ريبريز اكسيتيرا باش هداك لو دوكيومون ولا داك لو رابور غادي يكون باز باش لو ميتر دوفراج يديكلاري لا ريسبسيون provisoire de l'ouvrage. Toute anomalie ou défaillance, après expertise éventuelle, dont la cause pourrait être liée à la qualité de matériaux et qui a fait au préalable l'objet d'un résultat conforme de la part du laboratoire, engage sa responsabilité directe. Donc, salina les travaux. Peut-être qu'atteindre les réceptions. ناضو مشاكل في الشونتيي je sais pas quel genre de problème. بقات une anomalie ولا une défaillance عيطنا l'expertise جا دار تا هو l'expertise ديالو les essais ديالو تبين انه le matériau utilisé il est non conforme ou pourtant en cours de travaux كان وتعطى داك le matériau qu'il est conforme. Donc le laboratoire il est responsable direct من هاد la défaillance ou de l'anomalie. Il est la responsabilité ديالو direct. Le laboratoire il a la charge de la rédaction des rapports des essais et de contrôle en 3 exemplaires. Ces documents doivent être conformes aux normes, y compris la partie expression des résultats en vigueur ou aux spécifications particulières du maître d'ouvrage. دونك هو ملي كيدير ليسي ماشي كيديرو ينعس عليه ويقول لك صافي راه مزيان، لا كيجيب لك واحد لو رابور ديسي اون 3 اكزومبلير. شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه لوبجي و لو ليو دو بريليفمون باش كيما قلنا لا قدر الله وقع ان بروبليم في داك لو بروفيل ولا في داك البيكا كنمشيو ديريكتومون كنجبدو لو ريزولطا و لو ليو دو بريليفمون لا دات ou le lieu de l'essai.
description et identification des matériaux testés. Et donc le rapport, يقدر يقرا المتر d'ouvrage, يقدر يقرا laboratoire, يقدر يقرا l'entreprise, يقدر يقرا un auditeur, يقدر يقرا أي واحد. دونك خصني نديطاييه. دونك غادي نكتب اش من ماتيريو هذاك اللي اوبجي ديال ليسي. لا نورم دو ريفيرونس ديال داك ليسي، باش الا بغى شي واحد يزيد يتعمق يزيد يقلب يجي يشوف في داك لو طابلو هذاك يقرا السميه ديال لا نورم يمشي يقلب عليها ويقراها الا بغى يزيد يتعمق. quantité estimée des matériaux du lot ayant fait l'objet du prélèvement et nombre de prélèvements. دونك مثلا هز من ستوك غادي يقول لك ستوك بلوز او موان 1000 متر كوب، هو اللي كنديرو له لي زيسي دو ريسيت. Bien sûr, les résultats obtenus. Donc, le rapport doit comprendre ce qui suit, les feuilles d'essai conformes à la norme adoptée pour tous les essais réalisés. Bien sûr, les illustrations photographiques. يصور لك le stock اللي هز منه يحطو لك تا هو تصوير تما. Commentaire. Bien sûr, un résultat d'essai sans commentaire راه ما résultat ما والو. Commentaire هو conforme, non conforme. Conforme علاش non conforme علاش. Limite et validité des résultats. Incertitude de mesure pour chaque essai réalisé. Cette incertitude est calculée selon le norme et méthode reconnue. Bien sûr, comparaison des résultats obtenus avec les spécifications contractuelles. Donc, ديما كيقول لك وراه عطاني 23 في اللص والسي بي اس راه عطي 25 دونك كونفورم. D'accord? Donc, ça il y a plus ou moins la responsabilité du laboratoire, la responsabilité du maître d'ouvrage. Je connais plus ou moins la meilleure méthode pour bien gérer pour avoir le résultat fiable. Donc, il y a plus ou moins comme un debriefing ou واحد المعلومات شوية على les normes et les organisations de normalisation. Une norme est un référentiel publié par un organisme de normalisation, comme par exemple l'AFNOR, la CEN, l'ISO, la CEI. L'ISO est International Organization for Standardization et la CEI est la Commission d'électronique internationale. La norme est un document de référence sur ce sujet donné. Il indique l'état de la science, de la technologie et des savoir-faire au moment de la rédaction. Peut être considéré comme une norme. Le document doit remplir deux conditions. Les moyens et méthodes décrites doivent être reproductibles en utilisant et respectant les conditions qui sont indiquées et doit avoir aussi la reconnaissance de tout. Donc, je n'ai une norme. Il y a واحد document ولا واحد référentiel اللي كيتبازا عليه أي واحد ولا أي travail ولا أي حاجة عندها relation مع ديك لا norme. دونك مثلا غادي نخدم لي زوروبي، بغيت نعرف شنو خصهم غادي نمشي نشوف لا نورم ديال لي زوروبي اشنو كتطلب. C'est un référentiel incontestable commun proposant des solutions techniques et commerciales. Elles sont utilisées pour simplifier les relations contractuelles. Une norme est le résultat d'un consensus élaboré par un processus dit la normalisation. Dans le cas général, un fabricant ou un prestataire de services n'est pas obligé de suivre une norme. Elles peuvent cependant être imposées par un donneur d'ordre pour la réalisation d'un contrat. Dans certains cas, le droit peut imposer l'utilisation d'une norme industrielle, par exemple normes pour les installations électriques, les installations dans le domaine explosif, les appareils à pression. Donc, كل ما كانتش عندنا une norme اللي كتقول لك هاد القضية راه مزيانة إلا كانت هاد لا كونديسيون، راه غادي يوليو هازا أي واحد يجي يلصق لك شي تخربيقة ولا غادي يحط لك شي تخربيقة غادي يقول لك لا راه مزيانة راه كونفورم راه. انت باش تعرفها كونفورم غترجع لا نورم غولاتيف لداك لوبجي ولا لداك الماتيريو ولا لداك لو ترافاي اون جينيرال. دونك كاينين 4 types de normes. كاينين les normes fondamentales. Elles donnent les règles en matière de terminologie, cycle, symbole, métrologie. Donc, par exemple, l'ISO 31 كتعطينا les grandeurs et unités. باينة واضحة ياك. Les normes de spécification. Il indique les caractéristiques, les seuils de performance d'un produit ou d'un service. Exemple EN 2076-2, série aérospatiale, lingot pièces moulées en alliage aluminium et de magnésium,
spécification technique, partie 2, les normes pour fusion. Là, on a une norme اللي ما عندهاش علاقة بالجيني سيفيل باش ما يصعب لكم في أنهم لي نورم كاينين غير في الجيني سيفيل. لا، أي كما قلت لكم أي دومين راه عنده لو كود ديالو ولا نورم اللي كتجاري. Les normes d'analyse des décès, elle indique les méthodes et moyens pour la réalisation d'un essai sur un produit. Par exemple, l'ISO 15606. 1. C'est les matériaux métalliques. Partie 1. Les méthodes d'essai. D'accord? Bien sûr, qu'il y a les normes d'organisation où ils décrivent les fonctions et les relations organisationnelles à l'intérieur d'une entité. Ou la fameuse, ou là, le fameux exemple, ou l'ISO 9001, les KATNA, les systèmes de management de qualité ou les exigences DL. D'accord? Alors, شكون هما les organismes اللي كيعطيونا هاد les normes. كاينين des organismes internationaux, celui اللي déjà هضرنا عليها. La CEN, c'est le Comité européen de normalisation. Le site ديالها هو www.cen.eu. إلا بغيتو تدخلو تشوفو شنو فيه. L'ISO, c'est l'Organisation internationale de normalisation. كاينين bien sûr des organismes nationaux. Donc pour le Maroc, c'est l'IMANOR, l'Institut marocain de normalisation. Le site ديالو c'est snima.ma. كاين l'AFNOR, c'est pour la France كما كتشوفوا IMANOR, AFNOR. Donc le حرف F. Association française de normalisation, afnor.fr. l'ANSI, la STN internationale, la PSI, la DN, la NPN. إذن هنا ختمنا الدرس الأول من هذا الجزء الرابع ديال لا جيوتكنيك روتيير. نتمنى تكونوا استوعبتوا هادشي اللي هضرنا عليه، عرفتوا لي ريسبونسابيلتي، عرفتوا ما لكم وما عليكم. إذا إن شاء الله نتلاقاكم في فيديو جديد وفي درس جديد إن شاء الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوش كيف العادة زر اللايك والاشتراك وتعليقات للتشجيع. تبارك الله عليكم ونشوفكم ساعة الخير إن شاء الله.